ngei loin rianṭuan hi ka halh bik si. Tuah bal lomi tuah. Tu dothlennak ah cun kum li leng kan van kal cang i experience kan van ngei pah cang. Rianṭuan he kan thiam pah cang, kan theih pah cang ko i a voi khatnak cem te rian kan rak ṭuan kha hal bik kha si ko. Atu hi cu a fawi thluahmah cang, kan theih pah thluahmah cang i a hal tuk timi hi um lem ti lo. Cun zeidah kaa nuamh cem ti ahcun ralram kan kal le ral kan tei i teinak thantal he kan rak kial nungdam tein kan rak kial kha a nuam bik kha si ko kannih ralkap caah cun. Mah cun kei zong hi a hlan cun ral tuk hi ka rak duh taktak. Sakhan a um i alsa meh nakin ralram ah kal i alti meh khi ka rak duh deuh. Cun zeidah siseh tiah ka duhmi cu ral hi tei ka duh ko. Atu kan tukmi ral hi kannih ca cun a kum caan sau tuk kan kal cang i hihi a rak fawi lo. Kan hawi cheukhat nih le khuachung ummi kan hawi cheukhat nih zei sianginn le zei sianginn dah kan kai buai an hei la cio khi hna kan hmuh tik khin mino kan si kan hngal caan khi um khi bantuk khi kan duh ve ko sihmanhsehlaw kan ram le pei herh mi kan si cu tiah kan ṭuan i cun nu le pa hna van chim ṭhan ka duhmi cu CDF Hakha kan luh hi tunai Pu Van Thawng zong nih van chim bantuk khan a thi cia kan si kannih Chin miphun cu CDF Hakha CDF kan luh siah ramtang kan luh siah thih ding a lutmi kan si lo nun ding in a lutmi kan si a thi ciami kan nunphung kan biaknak kan zeizong vialte a nun ding caah a lutmi kan si timi kha van chim ka duh. Thaw i chuah ko e thihnak in cun thaw chuah lo i thih kha rak ṭha deuh. Cucaah kan thaw kan chuah ko ahcun kan biaknak kan nunphun a nunnak ding caah ho kan si paoh ah kan thazaang a ṭhawn lio te ah kan i thawh cio hau timi kha na ka na vun ka halmi a pinlei in vun peh ka duhmi si ka lawm.